Persija je u svoje vreme bila najveća imperija na planeti, sa razvijenom kulturom i velikom tolerancijom prema drugima čak i po današnjim standardima. Ali nemojte da se iznenadite što su u savremenoj kulturi predstavljeni drugačije, jer smo o njima do relativno skoro znali samo preko njihovih neprijatelja. Istorija Persije počinje još pre 3000 godina, kada su nomadska plemena koje su lutale Iranskom visoravni uspela da izvuku podzemnu vodu, što će im omogućiti da se tu trajno nastane. Prvu persijsku državu i dinastiju osniva Ahemenid u 6. veku pre nove ere, ali prvi čovek koji od nje pravi imperiju je Kir Veliki. Persija pod vladavinom Kira Velikog je bila najveća imperija koju je svet do tada video. Njegovo kraljevstvo se prostiralo od arapskog Mediterana pa sve do Indije. Čak polovina tadašnje populacije na planeti je živela u okviru persijskih granica. Kada je osvojio Vavilon, Kir Veliki je oslobodio Jevreje i pustio ih je da odu u Izrael. Oni su Kira Velikog u svojoj istoriji zabeležili kao Mesiju. Robovi nisu postojali u persijskoj državi, što je za tadašnje vreme bio neviđen presedan. Vojska nije bila sačinjena od slobodnih ljudi kao u Grčkoj, već od profesionalaca koji su za službu primali platu koja se odvajala od poreza. Kir Veliki i ostali persijski vladari nisu želeli da budu upamćeni kao osvajači, već kao ujedinitelji, inovatori i baštovani. Inače, koncept parkova kao zelenih površina unutar gradova su smislili Persijanci. Da biste postali Persijanac, bilo je dovoljno da platite porez persijskoj državi. Ljudi su tada imali prava da žive onako kako hoće i da veruju u ono što žele. Sledeći persijski vladar vredan pomena posle Kira Velikog je Darijus I. Najveći uspeh Darijusa je bio izgradnja kraljevskog puta, koje se prostirao duž cele Persije. Na svakih 10 km nalazile su se stanice gde ste mogli da odmorite i taj put je omogućio vojsci i porukama da putuju brzinom kao nikada pre. Pored tog kraljevskog puta, Darijus je prokopao kanal između Crvenog mora i Mediterana, koji je zapravo preteča Suetskog kanala. Nakon ovih velikih gradnji, Darijus je rešio da proširi kraljevstvo pa je zaratio sa grčkim državama. Međutim, to baš i nije išlo po planu. Posle izgubljene bitke kod Maratona, on ubrzo umire i nasleđuje ga sin Kserks, koji i pored nekoliko pobeda gubi rat od Grka i povlači se nazad u Persiju i ona naravno kreće da slabi. Poslednji ekser u persijskom kovčegu zakucuje Aleksandar Makedonski, koji je za samo 4 godine uspeo da pokori celu Persiju i 330. godine pre nove ere se proglasi za persijskog cara. To je bilo to, ljudi, što se tiče ovog klipa. Nadam se da vam se sviđa ovaj serijal Istorije u 5 minuta. Lupite like ukoliko jeste tako, a ukoliko ste prvi put na kanalu i ostali ste do samog kraja, definitivno razmislite o subscribe-u, pošto će ovakvog materijala biti još. To bi bilo to od mene, a mi se vidimo u budućnosti.